C'est fou, hein? Et vous savez ce que vous allez aller, hein? On va être dedans. Non. Je vais voir ce que je vais faire, là. Comment ça marche, là? Ok. Tourne. Tourne le morceau de iPod. Parce que j'ai fait ça tantôt, c'était vraiment bizarre là, les choses. Ok? On va dire ça. Dans une laveuse, c'est bye.